Khawlai hi ka lo hriet danin Huonveng VDP a inthokin tuta Muolhoia camp addict hai ṭhangpuina ding bufai le hmeruo dang dang hai in inhlan ding ti thu ka lo hang hriet a. Hi hi vawizan a bik takin Huonveng Village VDP President Pu Lalsanhim Ringsate. VDP hi a ṭhen ngaidan tak chun misuol zei ding, annawleh rukruhai hnawt vel ding ti hi ni tak a, amiruokchu tulai khawvel ei en a, chuong ding chu thil intak an ta. A bik takin tuta tuma Muolhoi VDP hai hieng ang thil ṭha tak an thaw hi Huonveng VDP khawmin thaw thei nei naw chu hang thlawp ei tiu ti kha lungrila hang suok a. Committee chun lungruol takin hieng ang thil hi kan hang thaw a nih a. A tam a tlawm thu kha chu thu dang lo ni sien la. Keini khawma ṭha kan ti hle le kan support hle ti entirna dinga hieng ang thil hai kan thaw a nih ti chu hang ni raw se. A ṭha e, lawmum le. Annawleh hi sum le pai hi ieng ti anga in thaw suok amani, VDP a inthoka collection amani, khawsung dawlna sin, dawlna in nei amani, hi in thil inhlan ding hi khaw tienga inthoka in lak suok amani, VDP chu ei hriet senga inhlawna hai ti hai hi thil thei lo a nih a. In sum lam dan hai in hang hril pek la, chun in pek suokna ding. Ni raw se, lawm. VDP hei tieng khan inhlawna chu um ngai naw. Amiruokchu sawrkarin stipend chi te te mi pek a. Bik takin Huonveng chu Pathien zarin ti ngei ti hun sawt taka inthok khan stipend hi hung lut a. Mi ṭhen tam tak chun an kuta lut seng khan an ta ding an lak a, chun an sem a. Amiruokchu Huonveng chu chuong chun naw a. Stipend hung lut hai reng reng kha a ruol an sie khawm a. Chu chu khawsung ṭhatna ding annawleh khawsung mawina ding thil hai tam an thaw a. Chuong inthok chun kei hi Huonveng VDP khawmin sum tlawmte a nei chu ei ruol hang ṭhangpui ding tia, Huonveng VDP ta ngei ni ti kha dawl khawm an naw a, khawsunga dawl khawm an naw. Pocket money, VDP hai pocket money ding liu liu kha pek suok ni ti kha ei hung hril ni raw se. A ṭha e, hi lawmum hi kei khawm in thil thaw ding hi ka lo lawmpui hle cheu a, Pathien malsawmna tam tak in dawng pei ang beisei a, chun a dawngtu ding hai khawm an lawm hle ei hang ring a. Hi hi inhlanna hi vawizan an va nei ding a na. Tuhin an innghak khawm mek a, nakie le Muolhoi Village, Muolhoi VDP kuta ni awm tak an inhlan ding hi. A tawp chen thlir dingin ei lo hang thlir ding ni raw se, ka lawm e aw. Ka lawm e. Keini Huonveng VDP chun Muolhoia ei hnaphakpui hai, VDP chanpui haiin, mi'n VDP chu misuol hnawt lo, rukruhai hnawt vel ding ti hai ang a ngaituona lo um kha. Chuong chu ni lo, tulai khawvel ei en a, VDP khawm hi ei lungril hi a dang man ta ding aw ti hi ngaituona tam tam pek a. Hieng ang thil ropui tak el, taksa chau ni loin thlarau damna ding thil ang thaw hi ang ngaituo dawk hi Huonveng VDP chun ropui kan, kan hung ṭhang theina tiin Muslim hle sien kan hung pek ni raw se. Hi channel fe thleng hin lawmthu hung hril naw thei a ni naw a. Hi unau Huonveng VDP haiin hi ei rawngbawlna hai ṭhahnem ngai tak an hung sunzawm pekna hi an chunga lawmthu ei hung hril a. Tuta zuk ngaithlak a um ang khan VDP chu mi'n an ngaidan chun rukru ei va man a, ei va zei khan VDP thil tum a puitling anga ngaina dam an lo nei a. Kha kha a ni naw a. Ei thil thaw a puitlingna chu mi inru amanih, annawleh misuol amanih, siem ṭhatna kha a puitlingna a ni a. Chuleiin chun hmun tin le ram tina thoka lo thlirtuhai khawm hi gospel camp tin la, Pathien kuoma innghat tawpin Jehovah Jireh tiin camp hi buotsai a. Hmun tin le ram tina thoka social media fe thlenga lawmthu hung hriltu el khela sum le paia ṭhahnem tawk tak mi thaw pektuhai chunga lawmthu ei hril ruol ruolin hi Huonveng VDP chunga hin a bik takin lawmthu ei hang hril a. An thilthaw hi Pathienin mi hrepui sien la, hi a inthawk hin tuta camp-a umhai hi malsawmna an dawng ngei khawm ei beisei a. Chu ding chun anni khawm hma tieng peia mihai ta dinga malsawmna ni pei dingin ditsakna ei hang hlan ni raw se. VDP, Huonveng VDP chunga Muolhoi Village Authority VDP aiawin keiin lawmthu ka hril a nih. Ka lawm e. A ṭha e, lawm um. Nangni hi camp an ṭan tir a inthawka tlai sung in ni? Suk hnai rawh, suk hnai rawh. Camp an ṭan tir a inthawka tlai sung in la sung char char. Chu hi nangni a pektu ding um lo am, in volunteers tawp? Volunteer tawp. In tel di. Aw, zingkar zan tieng tlai sung maw? Aw. Zingkar chu ka ṭhang ngai naw, zan tieng ka ṭhang naw. Aw. A bula inthawka mi ṭhang pektu maw? Hi Pi Reli, khawm ni sien la, Madam Biki maw? Pi Zari, ni hai. Chun Pastor FC tienga inthawka ei hotu Reverend GB Niropui, anni hai ṭhahnem ngaina zarin ei camp Pathien zarin a puitling ngei khawm ei beisei a. Rawngbawlna hi zingkar a inthawkin zan dar 10 chen hi a tlangpuiin rawngbawlna an hang nei a. Chu chu a time thliek a um chuong naw a. Maw, a ṭul izirin zan hai chu dar 11 chen khawm a ṭul an le an meng a. Chun hi hung en la hi, vawisun ni chena hin ei inṭanna cheng 35,000 a ni a. Amiruokchu vawisun ni chena hin fak seng lo ration ei hang nei a nih. Hienghai po po hi mi hung hlutsaktuhai zar a nih ti ei hrietin lawmthu ei hang hril bawk ni raw se. Aw le, i thil pakhat chu camp hi an ṭan a inthawkin vawi iengzam in extend ta a? Camp hi a hmasa tak khan kan hang ṭan a ti ngei ti maw? Zirtawp ni chen a ni a. A tarik che kan hriet chieng ta naw maw? Ni raw se, mi lo hrietthiem inla. Zirtawp ni chena ding ti kha. Next Zirtawp ni, tuta hung tlung ding Zirtawp ni chen hi a ni a. Chutaka chun doctor hai khawm rawn zing an ni a. Anni hai hrietpuinain kar thar Thawleni chen hi ei hang extend nawk a nih ti chu ei zuk hril ni sien la. An taksa enin, Pathien thu thu ni lai zingin doctor ei rawn hai khan chu chen bek chu hang ni sien la ti ngaituona um leiin, chuleia chu ei hang extend a nih. A ṭha e, lawmum e. A naw le camp-a um hai a tlangpuiin iem, ṭhat tieng an pan pei naw em in ngaidan a? Aw, Pathien zarin ṭhat tieng an pan pei a. Hmun danga camp hai ang a ni naw a, tuta camp chu. A bikin hang ti ngei ti. Hmun danga camp hai kha chu ni thum ni li dam ei hang thaw a. Amiruokchu tuta an nei zing puma camp ei hang thaw ni leiin. Chuonga a khuong le hang fe a hang nawr a ni naw a. Pastor hai ṭhahnem tawk tak an um a. ICI, Press, EFCI ti lovin, a tu ang khawm ni inla, Muolhoi sunga pastor hai inzawm khawm haiin ṭhang an hang lakna hi a puitling ngei khawm ei ring a. Beiseina lien tak neiin chuongchun hun ei hang hmang hlak a ni a. Chun hi taka hin volunteers inruot a ni a. Volunteers chu mi 11 an ni a. Chutaka inthawk chun VDP hai zan tin duty kan insiem a. Chuonghai chun zan dar 7 a chen ve a inthawka dar 8 sung hin camper hai ta ding le rawngbawltuhai ta dingin ṭawngṭaina hun hmangin hun kan nei hlak a nih ti chu ka hung suklang sa bawk ni raw se. A ṭha e, lawmum e, khang chen kha ni raw se maw. Hi ei pastor hai an hung a, ICI tieng, IPS hai le, chun PCI tieng le EFCI tieng pang khawm ni hai sien la, an rawngbawl dan tlangpui le a fe dan chu anni inchieng lemin an hril thei ka ring lemin. Anni kuoma iemani indon nuom dam a um a ni chun indon dingin ka hei ditsak ni raw se.